Mi querida Sara, somos amigas desde la universidad. Bueno, nos dejamos de ver un ratote, pero eh, ella también ya tiene un tiempo con el tratamiento. Y así como la ven de sonriente, es muy feliz. Mucho, muy feliz. Bueno, ella es fisioterapeuta, y obviamente tiene como más detalle en percepción de otras cosas que normalmente no percibimos. Cuéntame, Sara, más o menos qué es lo que te ha sucedido. Bueno, noté que empecé a perder la movilidad del cuello, sobre todo al girar izquierda y derecha, y con mucho dolor. Y también noté que mis mareos eran más frecuentes. También me salía una como joroba, y pues decía, bueno, eso no es normal, ¿no? Y seguido de eso empezaba yo a entrenar, iba al gimnasio y me daba mucho dolor, pensando en que a lo mejor un compañero que me diera masaje, me hiciera una tracción, mejorara. Pues no, no mejoraba. El trapecio lo tenía súper contracturado, en la parte del trapecio, la espalda, casi todo el tiempo. Y se agravó al grado de que empecé a tener ya vértigo. Me revisaron y no, pues que no tenía nada, que todavía dije, es que de algún lugar tiene que venir todo esto. Nunca pensé en la brujería, este, pero sí era, y se me hacía como ilógico. Iba al masaje, iba al temazcal, iba a que me hicieran tracción, hacía ejercicio y había un detalle, no se me quitaba el mareo y el dolor, y aparte estaba muy irritable, muy, muy irritable, y empecé a tener insomnio porque no podía dormir. Y después Lolita mandó un mensaje en una imagen, no recuerdo si fue por WhatsApp o por el Facebook, en donde hacía varias preguntas. Dolor de cabeza, yo sí. Te duele, tiene los dientes desgastados, yo sí. Te duele la cabeza, sí. Y de las 6 preguntas que hizo, yo tenía sí, y aparte de 3 más. Entonces le hablé por teléfono y dije, yo tengo todo. Tengo todo, ya me dijo, ven, te voy a revisar. Y ya cuando llegué aquí, pues ya me revisó. Y lo primero que me recomendó fue la guarda, me mandó a hacer mi placa, mis estudios. Y en cuanto yo empecé a tener la guarda, que la traje las 24 horas del día, yo no me la quitaba, como al un tiempo no muy lejano, estaba yo haciendo una actividad que me empecé a sentir mucho mejor, y sentí cómo se traccionó mi cervical, hizo 3 sonidos así, clic, clic, clic. Sí me espanté mucho porque fueron muy fuertes, fue algo muy imposible que no me diera cuenta, y sí me espanté, me quedé quieta, dije, ya me rompí algo, ya algo me pasó, pero no, no, empecé a tocarme, empecé a sentir mucho más relajado mi cuello, esto de aquí, mi trapecio. De hecho, yo recuerdo que tenía esto como así levantado, así, parecía Hulk. De hecho, en alguna ocasión me dijo, es que pareces luchadora. Y desde que usé la guarda y se relajó toda la parte del cuello, pues inclusive mi postura ha cambiado. Ahora camino más derecha, no tengo ya, se me desapareció mi joroba. La verdad sí estoy más contenta, duermo mejor. Mi cara cambió, mis lentes los tenía así, ahorita ya están prácticamente pues derechos. Mi sonrisa también, porque la tenía diferente, yo sonreía y esto se me hacía como hacia abajo. No, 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 fue muy notorio en mi caso, las fotos, mi cara, mi musculatura facial, mi cuello, fue muy notorio. Y con la guarda, yo soy feliz. Creo que la guarda me resolvió, creo yo, que me lo resolvió, porque ya ahorita ella dirá qué fue lo que me resolvió la situación, ¿no? Y me habías contado que has ido con un doctor en relación a tu columna. ¿Y qué te habías dicho? Que tenía un esguince cervical. Fui que me sacaron radiografías, me dijo, tú tienes un problema cervical, tienes un esguince, y bueno, pues vamos a hacerte una cirugía, ¿no? Si esto sigue con dolor y si sigues con ese problema, ¿no? Y yo, Y ya se te fue el problema. no, ya no me duele nada, no me duele, estoy más derecha. La verdad estoy más contenta, estoy derecha, y yo estoy convencida que fue esto, la boca, desde que tú me arreglaste la boca, hasta mi voz ha cambiado. Ya no se oye como si estuviera tapada o gangosa, o como si tuviera la nariz así, ay, ya. No, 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 respiro mejor.